Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timorense, OPTT, hamutuk ho mini brigada konsentrada rejiaun Dili Sentru Norte, iha domingu semana kotuk, hamoos batar du'ut kooperativa hamutuk hektares 3 iha suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Ivo Sequeira informa, rezultadu husi servisu kooperativa hanesan ne'e sei fó benefísiu mós ba família ida-idak, inklui mós ba organizasaun. Brigada konsentrada husi setór 1 Norte, halo kooperativa liuliu iha rejiaun Dili, kapitál Dili. Ne'e hanesan sasán ita-nia intensifikasaun no diversifikasaun ekonómika. Ninia benefísiu ne'e atu halo saida? Primeiru, halo kooperativa batar ka, natar ka, primeiru ba benefísiu ba membru ida-idak. Liuliu família ida-idak ninia uma-kain, hahán labele mamuk. Segundu, benefísiu ka rezultadu ba organizasaun. Ninia rezultadu ka ninia benefísiu, liuliu tulun Estadu, tulun governu, para ita-nia Estadu bele kore an, tanba durante ita-nia Estadu, ita-nia governu, dependénsia demais liuba rai-li'ur, ita-nia povu dependénsia liuba Estadu. Prezidente OPTT afirma, wainhira povu hamlaha, difisil atu kombate, maibé inimigu fasil atu kombate, tanba ne'e nia parte husu ba governu atu labele garantia produtu importasaun husi nasaun seluk. Kooperativa liuliu batar ida, to'o sira-ne'e, lokaliza iha Parlamentu nia odamatan oin, governu nia Estadu. Banati tuir, iha tinan ida-ne'e, liuliu husu ba governante sira ne'ebé liuliu kaer agrikultura. Labele garantia de'it, labele konfiansa fali husi rai seluk, NGO ka kompañia indivíduu, indivíduu. Gasta osan ba sira, lukru fali ba rua. Ami husu para liuliu Ministru Agrikultura sira labele kontratu fali kompañia sira husi rai-li'ur. Pois sira mak tama natar tama to'os, rezultadu fali ba rua, ninia benefísiu sira lori hotu ba rua. Atu di'ak liu, banati tuir mini brigada konsentrada. Organiza povu iha suku no iha aldeia. Tama natar, tama to'os, inklui hakiak animál. Para ita bele konsolida ita-nia independénsia ekonómika, kore dependénsia ekonómika ba rai-li'ur. Para ita bele ita-nia ekonomia la'o rasik, ita tenke kaer rasik, hamriik rasik, la'o rasik. Realidade hatudu. BRICS, osan dólar agora halo kompetisaun maka'as. Liuliu iha Ázia, rai-rai sira ne'ebé uluk sira kaer dólar. Realidade agora, sira husik dólar, hakarak kaer osan BRICS. Osan dólar. Liuliu Indonézia, ne'ebé país viziñu hamutuk ho la'o ita. Ita kuandu konsumu demais, kaer demais osan dólar. Maibé Indonézia ne'ebé viziñu hela ita, ne'e kuandu kaer osan dólar, sei difikulta ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Tanba ne'e, alerta ba ita-nia Estadu, alerta ba ita-nia governu, alerta ba ita-nia igreja. Liuliu amá madre sira, apá padre sira. Labele domingu, domingu halo misa de'it. Domingu halo misa, tenke fó informasaun ba ita-nia povu sira igreja ne'e. Hatete ba sira. Imi tenke bá halo imi-nia natar, halo imi-nia to'os, inklui hakiak animál. Tanba igreja nia papél luta de libertasaun, sira mós partisipa mós. Labele haree morál de'it. Ó labele ukun morál, isin ó klamar mós. Ó labele ukun de'it klamar, maibé isin ó kuandu ó la ukun, la kaer sira-nia mós, sira kona hamlaha, sei problema. Hafoin remata hamoos batar du'ut kooperativa, Prezidente OPTT vizita mós rezultadu produsaun hare ne'ebé mini brigada konsentrada haloot iha estoku ka armazén. Entretantu, tuir observasaun hatudu, rezultadu iha estoku rejiaun Dili hare hamutuk tonelada 4, enkuantu tonelada 3 rezultadu husi servisu kooperativa rejiaun nian, no tonelada 1 rezultadu husi servisu kooperativa husi sub-rejiaun Dili Leste nian.